Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Nebis yapıyoruz. Ama ondan önce duyurularımız var. Arkadaşlar öncelikle önceki video olan ilginizden dolayı teşekkür ederim. Ben çok mu öncelikle diyorum ya. Galiba evet 4 kere falan dedim. Neyse önceki video olan ilginizden dolayı teşekkür ederim. Hiç like atın, yorum yapın demememe rağmen bayağı bir like, yorum gelmiş. Bunun için teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Beni mutlu ettiniz bayağı. Vallahi çok sağ olun. İyi ki varsınız. Onun dışında sınavlarım bitti. Çok şükür bitti. Nasıl geçti diye sorarsanız olabilecek en kötü ihtimali düşünün. Benimki işte ondan bir gömlek altında geçti. Onunla da ilgili bir şeyler anlatacağım. Ha bak, bu arada ben sizin Kurban Bayramınızı kutladım. Fakat kurbanda ne yaptınız ne ettiniz onları sormadım. Bugün kurbanla ilgili bir iki anımı da anlatacağım. Bugün biraz da sohbet muhabbet videosu olacak. Ebis'ten ziyade. Ebis'e ne geldi falan bilmiyorum. Ben 11 onu falan geçtim, hatta 11'de zorlandım. Garip kureba şeyler koymuşlar, 11'i geçemedim yani. Buzumuz patladı suratıma. 3 kere sinir krizi geçirecektim dün. Onun dışında başka ne duyurumuz vardı? Ha bak, normalde birkaç saat sonra çekecektim. Şu an müsait değildim de. Mecbur işte 30 GB güncelleme araya sıkıştırmasınlar diye. Şimdi çekmek zorunda kaldım. Ona da ayrı video çekeceğim. Bakalım 30 GB'a ne gelmiş. Her sürüm 30 GB yüklüyorlar. Ne ekliyorlar harbi merak ediyorum. Onu bir sonraki videoya test edeceğiz bakalım. Belki gençim bunu duyup gizden gizliye düşürebilir şeyleri de. Sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Ha bak, bir de şu vardı. Bir sürü duyurumuz var. Arkadaşlar, bana arkadaşlık isteği atanlara teşekkür ederim. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlarımız var. Bunlar bana tiyatroya yardımcı oluyor sağ olsunlar. Bazıları tabi. Ee, ha bak, arkadaşlık isteği atanların profilini değiştirmesini rica edeceğim. Yani çeteler mi başka bir şeyler mi bilmiyorum. İkisinde de şey var. Yamika var. 22 seviye, bir de bu bir gönderme falan mı acaba? Neyse arkadaşlar, arkadaşlık isteği atacaksanız başka profil fotoğraf koyun. Bunu benim kabul etme gibi bir imkanım yok. En kötü değiştirin bunu. Ben kabul edince yine Yamika yaparsınız. Sonuçta devlet dairesi değil bu yani. Her gün profilinizi kontrol edecek halim yok ama görürsem arkadaşlıktan çıkarım, haberiniz olsun. Evet, Ebis'e giriyoruz. Yine bir döngü. Ebis'in ödüllerini mi arttırmışlar? Benim mi haberim yok? Bilmiyorum ama önceden galiba 180 miydi? 60 mı veriyordu? 100 mü veriyordu? Hiç hatırlamıyorum. Ama bundan daha değişik olduğunu hatırlıyorum. Hepsinin eşit olduğunu hatırlıyorum ben. Onu hatırlayanlar yazar. Bugün birkaç şey de danışacağım size. Şunları hiç okumam. Bugün okuyasım geldi. Hazır böyle güzel çıkmışken efektli çıktı. Şunları bir okuyalım. Karakterin enerji sıfır olduğunda hasarı %75 artar. Çok iyi abi. Kim kullanıyor ki bu özelliği? Karakterin buz hasarı %75 artar. Ha, bugün ayaka kullanacağız o zaman. Şöyle bir şeylere bakalım. Mücadele özet değil ya. Nereden bakıyorduk düşmanlara? Galiba bakamıyoruz. Ha, şuradan lan. Benim gibi YouTube. Benim gibi gençin oyuncusuna lanet olsun. Bunları buzla kesemeyiz herhalde. Bunlar zaten buz vuruyor. Ama şu da Gio ile kesiliyor. Ne yapsak ki? İki farklı tur yapabiliriz belki. İki farklı tur dönebiliriz. Ama şunları buzla kesmemin imkanı yok gibi. Bilemedim. İlk tura buz koymak ne kadar mantıklı? Hiç mantıklı değil gibi gözüküyor ya. İkinci tura buz daha mantıklı gibi. Şunu olmazsa şeyle keseriz diyeceğim de bu Itto'yla direkt ölüyor ya. Itto'yla girsek bunu daha iyi ama. Neyse bakalım. İlk yarıya buz koymayacağız dediydik herhalde. Benim hafıza kısa olduğu için bir daha bakayım. Aynen. İlk tura buz koymayacağız. Şunları bir daha dizelim. Bu takım iyi galiba. Ha, Chongun iyi değil gerçi ya. Bizim buraya support dizmemiz lazım. Erime oynayabiliriz Shanlik'le de. Shanlik full değil. Aynen, bu şekilde iyi gibi ama acaba Sinshu yerine Shanlik mi koysam? Shanlik daha iyi olabilir sanki de. Neyse devam ya, böyle iyi. Böyle de fena değil. Bir deneyelim. Olmazsa ondan da dizeriz. Bu nasıl takım anlamadım. Erime var, donma var. Başlayalım bakalım. Ne oluyor la? Oyunun sesi bende tuhaf geliyor ama. Arkadaşlar, sesler benden bozuldu. Yoksa bu Ebis'ten mi böyle? Benim de dengem şaştı şu an. Acaba Skirk'ün Körk geliyor diye mi? La bir de bunlar çıktı. Bu karakteri şeyde görmüştük. Ben bunu yorumlamıştım herhalde. Her karakter... Lan ne oluyor? Ben bunları öğrenmem biraz zaman alacak gibi arkadaşlar da hayırlısı bakalım. Şöyle vurduk, inşallah buna hasar gidiyordur. İnşallah birini kesmem yetiyordur. Nasıl hasar vereceğiz buna abi? Adam kaçıp duruyor. Hasar oranında da gitmiyor canı. Allah Allah.
drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, and up she rises, way hey. Vallahi biraz uzun sürdü arkadaşlar. 2,5 dakika sürdü galiba. Öyle yani. Tam düşmanı anlayamadım ama elimden geldiğince vurdum. O su şeyini bir kere kesmemiz yeterli herhalde. Kestikten sonra düşüyor zaten. Normal saldırmaya başlıyor ama canı biraz fazla gibi geldi bana. Herhalde bu sezon buff'ları abarttık diye canı da abartmışlar ama buff'lara göre oynamayan oyuncuları yine unutmuşlar. Ben bu oyunu bu yüzden seviyorum işte. Ne güzel oyun. Şöyle bir atlayalım. Şöyle basalım bakalım buz hasarı ne kadar olmuş. Benim ayaka çok vurmaz normalde. Aynen 22k bayağı vuruyor ya. Güzel vurdu. 22k valla iyiydi. Düşman niye 70 yıl sonra geldi acaba? Benim de o kadar kısa sürede keseceğimi tahmin etmediler herhalde. Evet, asırlar sürdü arkadaşlar. Gerek benim yeteneksizliğim gerek karakterlerin yaşlanmasından dolayı biraz uzun sürdü. O güzel buff geldim. Vallahi elimden geleni yapıyorum ama bu kadar oluyor. İnşallah 3 yıldız falan alabiliriz. En azından 3 yıldız alırsak güzel olur. Bakalım hayırlısı. Normalde bir şeylerden bahsedecektim de dövüşürken çok konuşamıyorum odaklandığım için. Aslında çok odaklanacak bir şey de yok ama aynı anda iki işi yapmayı pek beceremiyorum. O yüzden belki Abyss bittikten sonra konuşabiliriz. Evet. Bu besili hamster'ı kesmemiz bayağı sürdü arkadaşlar. Yani bu karakterin niye bu kadar canı var onu da anlayabilmiş değilim. 7 dakika civarıydı galiba süre, tam anlayamadım. 3 dakika falan sürdü kesmemiz de hiç 3 dakika gibi değildi. Bayağı bir rotasyon döndüm, ona rağmen ölmedi. Niye bu kadar canı var anlamıyorum harbiden. Geçen episode zor demiştim, özür diliyorum. Geçen episode zorun Z'si bile değilmiş arkadaşlar. Bu ne ya? Hani bir de tasarımı iyi olsa gam yemeyeceğim. Ulan hamster kesiyoruz ya bu. Hamster'ın bu kadar canı olmaması lazım arkadaş. Veya Abyss'e koyacaksanız başka bir şey koyun. Hamster'ın ne işi var Abyss'te ya? Delirmedik harbiden. Bir de verdikleri cana bak. 50k yerleştiriyorum kafasına. Adam bana mısın demiyor. Milim can gidiyor milim. Neyse belki bunda yüzümüz güler. Bugünlerde bir şeyler oluyor bana acaba. Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerde. Bakarsam bu penceremden dünyam kapkaranlık neden bilsem. Aç kapıyı gir içeri gönlüm bekliyor seni. Evet, bu beygiri kesmek de bayağı sürdü. Abyss'in bu kadar değiştiğini bilmiyordum. Harbiden bilmiyordum yani. Böyle bir yıl falan oynamadım herhalde bu oyunu. Aktif olarak sadece takip ettim de. Vallahi bilmiyordum Abyss'in bu kadar değiştiğini. Bosslar ne kadar güçlendirilmiş, ne kadar can barları yüksekte tutulmuş ya. Beklemiyordum bu kadar olmasını. Garip geldi vallahi. Bilmiyorum, sadece ben belki böyle hissediyorumdur da. Abyss'in bu kadar değişmesi garip geldi. Ben mesela geçenki Abyss'i zor zannediyordum. Harbiden istisna olarak düşünüyordum. Ama normali böyle herhalde, yani bu çıkanlara bakacak olursak galiba normali bu olmuş Abyss'in. Allah affetsin tabi. Oynayanlara sabır versin.
Geçenki hepsi bedavaya yaptıydık. Ödülle almadıydım. İnşallah bundan bir şeyler alırız. Allah büyük bakalım. Yine zorlu bir dövüştü. İkinci yarıdayız. Bu son galiba. İnşallah son olacak. Burada bir tane boss kesmemiz lazım. O yüzden korkuyorum biraz. Hasar gerekiyor herhalde burayı tamamlamamız için. İnşallah bu hasarı yeterlidir. Abyss hakkındaki yorumlarımı birazdan yapacağım. Zaten genel olarak anladığınız, duyduğunuz yorumlarımı da. Yine son bir kapanış yorumu yaparız. İki supportum öldü arkadaşlar. Maalesef o yüzden baştan başlayacağım. Supportları enayice kaybettim ben. Maalesef önce buz hasarı uygulamak lazımmış ki ona o dönen şeyler vurmasın, dönen şeyler dursun diye. Neyse bir daha yapacağız, sıkıntı yok. Evet, ne zaman vurmaya çalışsam kalkan açık durdu. Bir daha buz kalkanı görürsem ekranı delik açacağım ben de. Oo, çok uyuz oldum ya. Adam kalkan açık duruyor. Allah'tan şeydeymiş, o döngüdeymiş. Sürekli kalkan açmıyormuş. 3 kere falan açıyor. Üçüncüden sonra yürümeye başlıyorlar böyle parkta yürür gibi. Neyse şimdi mal gibi oynamamam lazım. Çünkü supportları kaybedersek bayağı sıkıntı olacak. Bir daha o level'ı oynamak istemiyorum. Olabildiğince buz tepkimesi uygulayacağım bana supportları öldürmeden. Evet, yine 3 dakikada yapamadık arkadaşlar. Bu sefer de ilk turu hızlı yapamadığımdan oldu. Bu işkenceye daha fazla katlanamayacağım. Zaten alacağımız 60 primo. Primo'yla da çok işim yok yani. Günlük görevleri bile yapmayan bir insan olarak 60 primo için bu işkenceye katlanamam. Bırak abi mücadeleyi. Kaç alıyormuşuz zaten? 50 primo. 60 bile değil ki. Abyss'ten aldığımız ödüle bak. Toplamda 200 primo. Bir wish anca ediyor. Komed lan. Gençliğin pek de teklifim var. 100 primo vereyim. Bak ben buradan 50 primo alacaktım. Ben size aylık kaç ediyor? 14 günde bir geliyor değil mi bu? 15 günde bir. Ben size aylık 200 primo vereyim. Benim şurayı kapatın haritayı. Böyle siyah boyayın. Ben size 300 primo atayım aylık. Bence güzel bir teklif. Neyse onun dışında tiyatro ekibini hazırlıyorum arkadaşlar. Biraz muhabbet edek. Yani bu aptal yerden bir şey olacağı yok. Canlar böyle astronomik düzeylere getirmişler. Adamlar hasar yemiyor. 50k, 100k ne kadar vurursanız vurun hasar yemiyor çarlar. %70 hasar buff verdik diye buff verdik zannediyorlar. Halbuki tek gerçekleşen şey güçlü daha çok güçlenirken zayıf daha çok zayıflıyor. Eğer bu Abyss'e göre kendimizi güç listesine koyacaksak, güç tier listi yapacaksak güçlü olan daha da güçleniyor, zayıf olan daha da zayıflıyor. Yani aslında olan şey bu. Monster'da gidelim, biraz Monster'da takılak. Vallahi arkadaşlar bir şeyler anlatacaktım da tadım tuzum kaçtı şu aptal Abyss yüzünden. Ne güzel mutlu videoya girdiydim. 2 dakikada yine sinir stres etmeyi başardı bu oyun beni. Neyse yeni gelecek Abyss hakkında konuşalım. Pardon yeni gelecek Abyss diyorum. Yeni gelecek bannerlar hakkında konuşalım. 1 saat 56 dakika kalmış. Bundan sonra direkt gelmiyor diye hatırlıyorum. Bizim serverda biraz bekletiyorlardı. Diğer serverlara önce mi geliyordu? Öyle bir olay oluyordu. Hala oluyor mu o olay bilmiyorum. Ama yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey vardı mesela. İtto bannerına bir şey atarken ben böyle öküzün trene baktığı gibi bakıyordum. Yayıncılara, YouTuber'lara. Ne bileyim wish'leri falan atıp videoyu da YouTube'a yüklemişken bizim daha şurası boştu yani wish kısmı boştu. Bilmiyorum bazı serverlara geç geliyor galiba saat farkından falan dolayı. Herkes sabah oynasın diye mi öyle yüklüyorlar yoksa keyifleri mi canlar mı öyle istiyor bilmiyorum. Belki de herkes aynı saatte geliyordur çok emin değilim. Ama eskiden öyleydi galiba bazı serverlar daha hızlı ulaşıyordu. Banner'lara zarta surta. Onu bilen varsa yazsın daha detaylı şekilde bilen illa vardır. Zaten nasıl bir gençin YouTuber'ıysam ben tüm izleyicilerim benden daha iyi biliyor oyunu.
Onun dışında ne diyecektim? Kurban Bayramı ile ilgili anı falan anlatacaktım. Ne bileyim sınavlardan bahsedecektim de tadım tuzum kaçtı arkadaşlar. 2 dakikada oyun içine etti yani tüm her şeyin. Ebisi yapamadığıma üzülmedim fakat şöyle bir şey oldu. Zaten ebisi yapamadığımı üzülmem. Ben hiç ebisi yapabildiğimi hatırlamıyorum ama şöyle bir şey var, artık iyice imkansız hale getirmişler neredeyse ebisi. Yani verdikleri canlar çok astronomik düzeyde. Belki de geçen yıla falan göre 3 kat artmış neredeyse. Neredeyse 3 kat, belki de daha fazladır. İsteyen açıp baksın, araştırsın şeyleri, canları. Ben araştırmadan bunu söylüyorum. İsterseniz doğrulayın, şey yapın, sitesini araştırın. Videoları açın bakın. Eskiden 90k hasar boss'a falan nasıl vuruyordu? Şimdi 90k nasıl vuruyor? Adamı canlı bile götüremiyor 100k 90k vurunca. Ki bunlar az hasarlar değil arkadaşlar, yani oyunda Ebis değişse de, düşmanların canı değişse de karakterler aynı, yadigarlar aynı, silahlar aynı. O sebeple çok şey, yani garip geliyor bana. Ha, geçmenin yolu vardır elbette, ne bileyim Skirk alırsın, Zart alırsın, Zurt alırsın. O karakterlerle geçersin. Zaten her yeni gelen Ebis yeni karakterlere özel geliyor. Bu sürümde ne gelecekti mesela? Skirk gelecekti. Yanında gelecek karakteri unuttum. Abdullah Avcı gelecekti bir de galiba. Onlar gelecek işte. O karakterlere özel elbise yapmışlar işte. Onlar girsin oynasın diye. Saçma ya. Vallahi saçma geliyor artık bu yaptıkları olaylar. 200 primoyu mu kıskanıyorlar? 50 primoyu mu kıskanıyorlar? Tam anlayamadım yani ne yapmaya çalıştıklarını. İyice artık şeyini, suyunu çıkarmışlar. Ama büyük ihtimal şey yapıyorlar işte. Senin karakterlerin artık güçsüz, git yeni karakterler al demeye çalışıyorlar. İnsanlara daha da fazla para harcatmaya çalışıyorlar. Bu biraz benim canımı sıktı zaten. Sırf insanlara yeni karakter aldırmak için güçsüzsün algısı üzerinden vurmaları hoş değil. Çünkü ben buna kalmam. Ben İttom'un güçlü olduğunu biliyorum ama buna kalacak çok insan var maalesef. Yani adam Abyss'te vurmadığını görünce karakteri, ulan karakterim güçsüzleşmiş deyip fiş atacak. O karakter, sevdiği karakteri oynamaktan vazgeçecek belki. Saçma yani. Hiçbir türlü şey yok. Olur yanı yok. Etik yanı da yok. Saçma sapan bir olay yani. Benim görüşüm bu. Ben karakterin gücünü karaktere göre ölçüyorum. Elbise göre ölçecek olsaydık o her yeni gelen metayla mı ölçeceğiz? Saçma geliyor ya bana böyle ölçmek. Birçok insan da böyle ölçüyor zaten. Tier listler, zartlar, zurtlar oradan çıkıyor da bana hiçbir şekilde mantıklı gelmiyor yani. Şey olarak mantıklı tabi. Eğer elbise göre değerlendireceksen evet, senin karakterin zaman içinde diğer karakterlere göre güçsüz kalmış olabilir. Bu doğru ama bu seninle ilgili bir problem değil. Bu oyunun yaptığı bir şey. Yani ona da yapabilecek bir şey yok bu. Çünkü senin suçun değil. Fakat senin suçun gibi, senin bir şeyleri yenilemenmiş gibi lanse ediliyor. Hoş değil ya. Vallahi Abyss'in şeyi çıkmış. Havası gitmiş ya. Tiyatrodan devam hocam. Tiyatro daha eğlenceli. En azından arkadaşlarımızın şeylerini falan kullanabiliyoruz. Karakterlerini kullanabiliyoruz. Aynı şekilde farklı elementler, zartlar, rutlar var. Bir sürü karakter bulabiliyoruz. Strateji değiştirebiliyoruz. Ne bileyim kendimizi güçlendirebiliyoruz. Tiyatro çok daha eğlenceli. Bu tiyatrodan devam valla. Abyss çok baydı beni. Bu kadar kötü, bu kadar leş yapılacağını bilmiyordum. Çok lanet bir şey olmuş yani Abyss. Elbette benim de oynayamadığım yerler var. Elbette elimdeki karakterlerle belki 2 yıldız bile alabilirdim. Belki şeylerde. Nasıl desem. Her odada, her katta 2 yıldız alabilirdim belki. Fakat 100 primo için değmez arkadaşlar. Vallahi değmez yani. 100 primo için 5-6 kere deneyip de oynayamam. Kusura bakmayın. Ben günlük görevlere bile zaman harcamıyorum yani. Benim zamanımın bir değeri var, bence birçok insanda zamanının değeri olmalı. Bu videoda bunları konuşmayı şey yapmıyordum, planlamıyordum. Harbiden planlamıyordum bu arada. Aklımda farklı şeyler vardı. Daha güzel şeyler konuşmak isterdim ama gençsin işte. Bazen gençsin işte deyip geçmek lazım. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.